Pamiarsa, PHRI Kabupaten Buleleng ngusulang 800 pamikarya pariwisata Buleleng antuk ngemolihang program vaksinasi. Nanging kantos mangkin wantah sida mamargi antuk langkungan 9 diri pamikarya. Oke, untuk teman-teman, lo menyerahkan data. Udah ya, oke. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Ketua PHRI Kabupaten Buleleng, Dewa Ketut Suardipa, ring selagan pamargin vaksinasi majeng pamikarya pariwisata ring wewidangan Buleleng Tengah. Manut Suardipa, Buleleng sujatinnyané sampun ngusulang 800 vaksin majeng pemerintah Provinsi Bali, nanging kantos tanggal 29 Maret warsa 2021, wantah 9.100 diri pamikarya pariwisata sané sampun kavaksinasi. Pabuat 800 vaksin inucap selanturnyané pacang kanggén ring wewidangan Buleleng sisi kauh antuk 2.000 diri, Buleleng Tengah 4.000 pamikarya, miwah Buleleng sisi kain miwah kelod soang-soang 9.000 diri. Wilangan inucap nénten wantah katujuang majeng pamikarya kémanten, nanging taler nyangkupin krama sané jenek ring genah destinasi wisata, sakadi pedagang suvenir miwah pemandu wisata. Suardipa ngwewehin pemerintah Bali, sapatutnyané nénten wantah ngutamayang Bali sisi kelod kémanten, nanging taler sisi kaja, napi malih Buleleng sampun ngusulang tetiga zona pariwisata sané pacang kabungkah. Seperti apa yang disampaikan oleh Kepala Dinas Kesehatan Provinsi, dibilang CGT. Ya benar, karena kita di Bali Selatan kan jauh lebih banyak itu. Kalau 8.000 seperti di barat 2.000 di kawasan Pemuteran, di kawasan Lovina Tengah 4.000, di kawasan timur 1.000, dan di kawasan selatan di Munduk, Pancasari 1.000. Jadi totalnya itu 8.000. Artinya yang baru realisasi hanya 4.000? Belum, baru terealisasi kemarin di Pemuteran 400, hari ini 700. Jadi sekitar 1.100 dan besok 700. Astungkara besok lancar. Saya harapkan, karena Pak Kadis Kesehatan Provinsi bilang bahwa jatah untuk di Buleleng 18.000. Dan kalau memang kurang, segera akan dikirim. Yadiastun rauh mangkin ring Buleleng mungguh ring zona merah pengelala COVID-19, PHRI Kabupaten Buleleng mastikayang, yéning vaksinasi sida becik mamargi mawinan zona pariwisata hijau sida digelis kabungkah. Komang Yuda, Bali TV.